Hola, ¿qué tal amigas y amigos? Bienvenidos una vez más a mi canal de Patchwork y Costura Creativa. Yo soy Quique Cubero y en esta oportunidad vamos a realizar el bloque número 18 de nuestro Mystery Quilt 2022. Sin embargo, quiero aclarar que no es exactamente este proyecto, el proyecto de Derjen, que es el del que les hablé en los primeros videos, sino que simplemente de este libro de Derjen estamos tomando algunos bloques que podemos realizar con la técnica de patchwork, porque este proyecto en general fue hecho con patchwork, hecho con papel y con aplicación. Nosotros en este proyecto no estamos haciéndolo de la misma forma ni estamos haciendo aplicación, por lo cual estamos incluyendo muchos otros bloques más algunos bloques tomados del libro de Derjen. Así que aclarado este punto, voy a presentar el bloque 17, que es el bloque que vamos a realizar hoy, y casualmente es un bloque que sí está tomado del libro de Derjen, pero por supuesto adaptado a las medidas que nosotros estamos trabajando. Y este es un bloque que se llama La Fogata de Katy. Es un bloque bellísimo que es súper fácil de hacer, así que anímate a realizarlo, suscríbete a mi canal y activa la campanita para que te lleguen las notificaciones de mis próximos videos tutoriales. Así que sin más preámbulo, vamos a comenzar y manos a la tela. Vamos a realizar entonces el bloque número 18, que es este bloque que ven acá, que se llama La Fragata de Katy o Katy's Comforts. Entonces, es un bloque también bastante sencillo. Vamos a explicar cuáles son los cortes de tela que necesitamos y sus medidas. Entonces, lo primero que necesitamos es de la tela de luz 8 piezas de 1/7 por 1/7, que las vamos a dividir a la mitad. Y esto es importante, lo voy a ir haciendo de una vez para que no se nos pase. Son 8 piezas de 1/7 por 1/7. Y las vamos a dividir por la diagonal. Estoy dividiéndola de 2 en 2 para agilizar un poco estos cortes. Luego vamos a necesitar una pieza de 2,5 por 2,5 del color medio y 2 piezas de 2/3 por 2/3 que vamos a dividir en la diagonal 2 veces. Luego vamos a necesitar 4 piezas de la tela oscura que miden 2,5 por 2,5. Entonces, ahora sí, vamos a la confección. Lo primero que tenemos que ver en nuestro bloque es que se compone de unas unidades de ganso. En realidad son 8 unidades de ganso. Esas unidades de ganso las vamos a realizar con este fondo amarillo y con estas aletas blancas, como de la misma manera como hemos venido haciendo hasta ahora. Enfrentamos derecho de la tela con derecho de la tela, nos debe quedar de esta forma. Cosemos a 1/4, abrimos costura y luego colocamos la otra pieza. Vamos a la máquina. Ya tengo los gansos listos, cosidos. Ahora vamos a
limpiarlos, es decir, a quitarle todos estos piquitos excedentes para que nos quede bien hechecito, que no nos moleste. Y luego vamos a ir a la confección final. Bien, entonces para iniciar la confección lo primero que tenemos que hacer es unir los gansos hasta formar 4 unidades que nos queden de esta manera. 4 unidades de ganso que nos queden de esta forma. Vamos a la máquina. Vamos a la confección final. Entonces vamos a colocar el centro, que es este color amarillo que vemos acá. Luego vamos a colocar en cada lado una unidad de la que formamos con los gansos, de esta forma. Y finalmente vamos a colocar entonces estos cuadros amarillos, que serían los que completan nuestro bloque. Y miren qué hermoso se ve. Entonces vamos a la máquina, vamos a unir en línea y terminamos el bloque final. Bueno, este es el bloque final ya terminado y cosido. Fíjense que es un bloque realmente simple, sencillo, con unidades que ya hemos hecho anteriormente. ¿Qué tal, amigas y amigos? ¿Qué les pareció el bloque de la fogata de Katy? Un bloque bastante sencillo, así que por favor déjame tus respuestas en los comentarios, comparte este video, suscríbete a mi canal y activa la campanita para que te lleguen las notificaciones. Nos vemos en una próxima oportunidad. Hasta pronto.